Alor, pou koreksion le nimero 10, let us have a look at it. Pou koreksion le nimero 10, mintnan, li dir nou koumsa ke we have a set of 10 observations e ke so mean se 25. Ale rapidman. Nou ena 10 observations. 10 observations ve dir ke nou ena 10 valer. Nou ena 10 valer e li dir nou koumsa so mean se konbien? Mean de sa 10 valer la. Mean de 10 valer, li reprezante par x dash de 10. Mean de sa 10 valer la, alor li dir nou koumsa ke se 25. So this is mean of those 10 numbers ki e 25. Once again, kouma mo dir zot touletan, alor fer totalite, totalite is not going to harm you. What is the mean of those 10 numbers? Ale, mean of those 10 numbers. Premierman, what is formula for computing total? Formula for computing total, se kwa? Alor, se summation x is equal to x dash miltipliye par n. Se sa ki e formil de totalite, n'est-ce pas? Summation x égale à x dash miltipliye par n. Alor, cela veut dire que totalite pou 10 sif, li pou vo mean de 10 sif fwa 10 valer. Ale, totalite de sa 10 valer la, se kwa? Se mean de sa 10 valer la. It is mean of those 10 numbers. Se mean de sa 10 valer la, ki e le nimero 25 miltipliye par 10. Alor, cela vous donne une totalité de 250. Alor, sa, se totalite de mo 10 valer. Ok, it's good. Se tre, tre inportan ki koumkwa, kan zot gagn enn parti dan enn kestion, to extract the information well, alor fini prepar zot bann ingredian, get la. Amwa, mo kone ke mo ena totalite. Toutaler la, kan mo bizin reservi li. Alor, mo pa bizin mintnan, at that point, go and calculate totality. We already have the total over here. Alor, touletan kan zot ena mean, touletan kan zot ena mean, zot ena number of terms given, always compute the totality first. Ale. Li dir nou parti A, a get sa. Parti A se find the total of the 10 observations. Vwala. Parti A, se find the total of the 10 observations. Alor, vwala, the total of the 10 observations. Vwala, zot, sa se nou totalite de nou 10 observations. Mintnan, kom parti B, li dir nou koumsa ke enn valer dedan, bann la inn mal anrezistre li. Zot inn mal anrezistre li kom le nimero 17 anplas le nimero 27. Me li revinn parey kom le nimero 9 anplas 17. Alor, vwala. Savedir anplas. Les mwa, mo verifie li enn ti kout. One observation had been wrongly recorded as 17 instead of 27. Savedir nimero 17 la, li pa bon la. Nimero 17 la, li pa bon. Li dir nou la, had been wrongly recorded as 17. Savedir nimero 17 la, li pa bon. Se le nimero 27 ki li ti bizin ete. Par exanp, petet ke kelke soz, kapav, li ti bizin 27 roupi, bann la met li kom 17 roupi. Me zot dakor avek mwa ke li pou afekte mean la? Ale, premierman, the revised total. Ale, revised total of the 10 observations. Let us have a look at it. Ki vedir revised total? Revised total vedir, kan mo pou re, ale. Savedir, an dot mo isi la, 17 li pa bon li. Get bien, 17 li pa bon, se 27 ki bon. Ale, once again, nou remet li tou kouma nou ti fer toutaler la. Ale, X1, antou konbien ena, antou ena. Ale, dir mwa zot mem antou konbien nou ena. O total, nou ena 10 valer. O total, nou ena 10 valer. Mo apel bann 10 valer la kom X1, X2, X3. Apre, bann la ti mal anrezistre, zot ti met le nimero 17. Zot ti mal anrezistre, zot ti met le nimero 17. Ale, kontinie. X5, li ale mem ziska X10. Pwin, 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 vedir li ale mem. Li ale mem ziska X10. So total, li fer mwa 250. Savedir ek so nimero 17, get bien la, ek so nimero 17, ek so nimero 17, konbien li fer mwa? Li fer mwa 250. Aster get bien, kan mo pou koriz li, parski nou fer enn fot la. Nou fer enn fot ladan, li dir mwa anplas 17. Nou fer enn fot ladan, li dir mwa anplas 17. Anplas 17, ti bizin 27. Anplas 17, li bizin le nimero 27. Ale, mo ranplas 17 par mo 27. Sa se mo sinkiem, siziem, setiem, witiem, neviem, nou ale 10iem. Ale, pe dir mwa zot mem, vous autres. What is the new total over here? What is the new total over here? Let us have a look at it. Ale, the new total, se konbien? What is the new total over here? Be get bien, vous autres. Li koumadir, enn fason bien, bien sinp pou mo explik zot sa. Enn fason bien, bien sinp. E pou mo kapav explik zot set parti la. E just excuse me for 1 minute. Ok, e mes excuses for isi. Ale. So for this one, they were making too much of noise, e mo ti bizin dir bann la res enn tipe trankil kanmem. Ok, e so for this part, let us have a look at it. Linn dir nou koumsa ke totalite de sa 10 sif la, ek so le nimero 17 tou la, ek so le nimero 17 tou, li fer nou enn total de 250. Li koumadir, vwala, li koumadir, mo ena 10 zelev dan laklas. Nou ena, we have 10 students in the class. O total sa 10 zelev la, o total sa 10 zelev la, zot ena 250 roupi. O total sa 10 zelev la, zot ena 250 roupi. O total sa 10 zelev la, zot ena enn total de 250 roupi, me mo kone selman ki sa zelev la, ena enn zelev ki prezan isi la. Vwala. Ena enn zelev isi, mo kone, li ena 17 roupi, li. Li ena 17 roupi. Mo pa konn leres konbien zot ena. Mo kone an tou, tou le 10 zelev, li fer mwa 250 roupi. Me selman zis pou li, mo kone ki li ena 17 roupi selman. Li, mo kone li ena 17 roupi. Mintnan, li dir mwa koumsa, li dir mwa koumsa, misie, ou kone, ti ena 10 roupi reste dan mo portfey. Savedir, pa 17 roupi ki mo ena, mo ena 27 roupi. Mo pena 17, mo ena 27 roupi parski mo fek trouv enn pwin 10 ki ti kwinse kelkepar dan mo portfey. Savedir aster, ale, tou le 10 konbien ti ena? Tou le 10 ti ena enn total de 250. Kont so 17 roupi ki li ti mete toutaler la, la. Mintnan, sa mem zelev la, li pe azout ankor 10 roupi. Li azout ankor 10 roupi la. Li fer li vinn 27 roupi. Be kan li fer li vinn 27 roupi, li donn mwa enn kont 10 ankor, be kan li donn mwa enn kont 10 ankor. Kan mo ti ramas kas avek zot tou, mo ti gagn 250 roupi. Be aster li redonn mwa enn kont 10 ankor. Savedir li met 27 roupi, savedir konbien kas ankor mo gagn la? Mo gagn 10 roupi ankor. Konbien mo ti ena? Mo ti ena 250 roupi, ek so 10 roupi ankor, konbien li fer mwa? Savedir 250 plis 10, se 260. Zot pe bien sezi li, savedir an dot mo, savedir, vwala, this is going to be the revised total. The revised total, ça va être 250 plus 10. Cela vous donne 260. Zot inn bien sezi li par isi la. Wi, alor cela vous donne une totalité de 260. So far, it's good for all of you, pa de difikilte la. I hope it is. Mintnan, nou get enn ti bout pou B, deziem parti. The revised value of the mean. Ah, the revised value of the mean. Savedir mintnan, li pe dir nou koumsa, li pe anvi kone konbien mean la vini. Be li vinn bien, bien fasil. Get bien. Zot dakor ke mean la pou afekte? Ena azout 10 roupi ankor. Mean la pou afekte, mean la pou nepli kapav res. Kan ti ena 17 roupi, mean la ti 25, kan sa zelev la, li ti ena 17 roupi. E pou tou mo bann lezot zelev tou, mean la ti 25. Be mintnan, lefet ki li ena azout enn kont 10 ankor, li ena azout enn kont 10 ankor, mean la pa pou kapav res 25, li pou sanze la. Nou al get enn kout, kouma nou pou fer pou mean la? Li tro, tro sinp. Kouma zot pou fer pou mean la? Ale, premierman, kouma zot fer mean? Mean, so formil, se sa. Sa se formil pou mean. Zot tou dakor ke sa se formil pou mean? Mintnan, total, konbien fer zot? Total pou sa 10 zelev la, konbien fer zot? Total pou sa 10 zelev la, kan li donn 10 roupi ankor la, la. Konbien total li fer? Total li fer nou 260. Zot tou dakor, nou nepli ena 250 roupi aster, nou ena 260. Konbien elev? Enn, se latotalite delev. Konbien elev? Se 10 elev. Zot tou dakor ke se 10 elev? Alor, savedir an dot mo ke mean la konbien vini aster? Savedir an dot mo, this is going to be your Revised mean, zot inn bien sezi li. Alor, once again, pa bliye vous autres. On your side, I'm doing my best on my side, as you can see. So, even on your side over here, make sure ki koumkwa zot pe fer le maximum à la maison, konpran sa bann lexanp la, parski get bien, e normalman, tou bann parti ki zot pa'nn kapav fer dan enn kestion, touletan se sa parti la mem ki zot pou pa kapav fer pou lexame, si zot pa'nn revize. Zot kapav vinn mem get li tou, hein. For the exams, you're going to have vague ideas of it, vague thoughts. Mo rapel mo ti fer sa, kouma fer sa? Se parski zot pa'nn pran letan pou repratik li. Get bien, zis get video pa ve dir nanye sa. Zis get video, se mwa ki pe gagn practice la, se mwa ki pe ekrir. Just by looking at it, alor you definitely can't do it the same way like I did. Especially if you were stuck with it. Alor, best way for you to revise over here is to first of all understand this. Bien. Kopie li dan zot kaye devwar. Zot inn kwinse ladan. Savedir dan zot kaye devwar, zot pa'nn kapav fer sa. Insert it into your correction copybook, into your homework copybook. Then, you copy the same time. You copy the same stuff, but along with understanding it as many times as necessary, ziska ki zot inn insert lozik la. Pa kopie sa diskout, zot kopie sa diskout, pa kapav gagn sa. Ki sa, kopie sa diskout. Kan mo pe dir zot, zot reget lamem soz 10 fwa, vedir an dot mo, a plizier repriz, zot pe re-insert sa lozik la. Sa bout lozik ki zot pa ti ena fer sa la, li koumsi zot pe pran sa lozik la, zot inn kareman, vwala, e insert it into your mind. Then when you get the same for the exams, your brain is just going to retrieve that logic. But do you have the logic then? Yes, you have inserted it by copying the same thing, alor understanding the same thing, going over through the same thing 10 times. Then only your mind can retrieve the logical part which is stored in your mind. Zot pa fer lefor, zot pa pou ena li mem ki li pou stored. Zot pe bien sezi li. Alor, make sure ke mo'nn deza fini upload mean osi for ungroup data. Make sure ki vreman zot pe have a look at mean for ungroup data. I'm going to catch you tomorrow for a question query time. E mo'nn osi fini upload le devwar, hein, lor zot group for mean for ungroup data. So I'll catch you tomorrow for question and query time.